Karnım acıktı senin. Çok mu acıktı? Bir şey vermezler mi sana sokakta? Bak kıyamam ben sana ya. Ben sana o zaman ne vereyim ben? Dur bakalım. Gel. Dur öyle. Dalak sever misin? Yok. Kan yapma. Sahip oldukları otelin ofisinde... Şöyle yapalım. Şimdi sağlığına uğrarlar. 27 senede bir yıl ailede... Bir parça dalaktan verelim. Tamam mı? Her zaman çıkarıyoruz. Şu anda çok büyük tehdit altındayım. Yeter mi? Al bakalım.